Bonswar. Ti koze, koumadir, mo ti ena pou dir, o nivo, koumadir, bann responsab dan Federasion Moris Atletis. E enn zafer ki mo trouv tris ladan, mo pa gagn kont kifer pa kapav gagn soutien avek zot. Mo pa kone kifer pa kapav gagn mem per tenis, mem inpe soset, inpe sort, ek debarder. Anfin, kan mo dir inpe sort la, pa ve dir donn mwa enn bal sort, non, hein, mwa. Non, pa la, pa sa mo pe dir. Mo pe dir, koumadir, mo kapav rod enn sort, enn debarder, soset ek enn per tenis. Me ladan, koumadir, mo trouv sa bien bet, zis sa enn, de, trwa, kat, zis sa kat zafer la, koumadir, mo pe rod enn soutien avek Minister Lazenes Spor. Koumadir, pou mwa, mo finn aprann ki mo bizin anrezistreman. Me mo anvi aprann ki kalite anrezistreman mo bizin fer. Ki kalite anrezistreman ki mo bizin fer pou kapav gagn soutien avek Minister Lazenes Spor? Eski mo kapav gagn sa repons enn kout, bann federasion? Eski mo kapav gagn sa repons ar zot mem o nivo Facebook, ouswa internet, ouswa direk laba kan pou ena konpetision lane prosenn 2019? Eski zot kapav dir mwa? Anfin, mwa, mo apel Kenny Louis, zot konn, ase konn mwa bien antan ki mo enn zenn. E malgre ki mo ankor pe manz ar li o nivo rezional, e mo anvi aprann kifer mo bizin fer anrezistreman o nivo minister pou kapav gagn sa kat ekipman la, sa kat kiksoz la, avek gouvernman, Minister Lazenes Spor. Me akoz samem ki nou dir Minister Lazenes Spor, akoz samem nou dir ki li apel Minister Lazenes Spor. Kifer nou apel li Minister Lazenes Spor? Minister Lazenes Spor, pa savedir bizin mars lor terin, gete ki fencing ki'nn kase lor laplenn foutbol, pou kapav renouvle, remet lot nef. Sipa pou marse, pou gete sipa mark lerb lor laplenn foutbol, bizin fer plante, fer District Council vinn plante, mo pa kone ki ete, ki ete ankor. Pa zis sa. Mwa, mo trouve Minister Lazenes Spor bizin motiv bann zenn osi. Li pa kapav zis fer bann travay, koumadir, pa kone mem kouma li travay, mo pa konpran, mo pa konpran, hein. Antan ki mwa, mo enn atletis, antan ki mwa, mo partisip dan bann Lig de Kros sak enn an, sak lane ki vini. Apre, mo ena enn lisans, tousala ki mo renouvle sak enn an, tousala. Anfin, ladan osi, mo kapav poz enn kestion. Hein, enn sinp ti kestion ki mo pou poze avan ki mo fini avek zot, Federasion Moris Atletis, MAA, e mo poz zot enn dernie ti kestion. Ofet, sa lisans la, kot li sorti sa? Kisannla ki fer? Kisannla ki met lalwa lisans o nivo atletis? Kifer bizin ena sa pou kapav partisip dan enn konpetision? E kifer bizin ena sa pou kapav fer, pou kapav rant dan atletis? Vwala, sa ki mo pe rod dir. Kifer bizin ena sa? Ki rezon? Mo anvi konpran sa osi, sa kestion la. E pou mwa, mo krwar ki Minister Lazenes Spor, o nivo gouvernmantal, mo krwar ki deza okouran de sa lisans la. Li deza kone ki sa lisans la fer. Mo krwar li deza kone ki tou bann atlet ki ena lisans, mem bann seleksion, preseleksion, bann dan nasional, sipa mo pa kone ki ete ankor, ki kalite o nivo kapav existe ankor dan Moris. Mo kone tou bann lisans, mem lisans antrener, tousala, mo kone tou sa bann lisans la. Mo kone li pa kapav fer brit. Li pa enn zafer ki fer brit, sa. Li kouma enn pies idantite. Li o nivo gouvernmantal mem. Konpran? Mo krwar zot fer sa o nivo gouvernmantal. Mo pa krwar tou sa bann non ki ena dan rezional la, ek mem dan seleksion la, mem dan nasional osi. Mo pa krwar ki tousala pe fer dan vid. Mo krwar ki Minister Lazenes Spor li deza okouran de sa bann zafer la. Konpran? Be akoz samem, lakestion, premie kestion ki mo finn poze, mo pa konpran kifer mo bizin anrezistreman ankor o nivo minister pou kapav gagn soutien. Ofet, enn soutien, mo pa bizin vinn sanpion Moris pou gagn soutien. Vwala, se sa ki mo pe rod dir. Mo pa bizin vinn enn sanpion Moris. Mo pa bizin vinn enn sanpion seleksion, sipa kwa. Pa bizin kalifie dan seleksion, sipa komie kalifie mo bizin kalifie. Kitfwa sa osi pa krwar. Pou kalifie dan seleksion osi pou monte, mo pa tro krwar, koumadir, kapav gagn sa kantite kiksoz ki pe bizin la. Me, anfin, ladan, mwa, mo pa pe rod lakantite kiksoz ki zot pe panse. Mo pe rod zis kat zafer kifer mo bizin anrezistre, kifer mo bizin al a latet, kifer, mo pa konpran. E, anfin, la, mwa, mo deza touzour pe manz ar li. Mo deza touzour pe manz ar li. Mem mwa avek enn soutien gouvernman la, mo pe manz ar li, mwa. Mo deza pe manz ar li. Be zis mo anvi fer enn anrezistreman lor la, koumadir, pou zot kapav gagn sa lor YouTube ou Facebook, internet, sipa kwa. E, anfin, zot pou gagn li. Zot pou kapav tande dan seki mo pe dir. Mem lepep osi pou tande seki mo pe dir. Mem bann lezot sportif o nivo osi bizin kapav tande seki mo pe dir. Lerla petet mo kapav gagn enn lide, enn bon lide korek avek bann sportif o nivo. Mem ou mo kapav gagn ti randevou avek Minister Lazenes e Spor, ant le de. Ou mo gagn bon repons avek bann atletis o nivo, pa rezional, nanye, o nivo. Bann ki fini fer Zwe Olimpik, kouma bann Bruno Julie, kouma Stephan Birken, Eric Milazar, bann lezot, bann lezot. Mo kapav gagn enn bon repons avek zot kifer mo bizin anrezistre mwa o nivo gouvernman pou gagn kiksoz. Ouswa mo kapav met enn randevou avek Minister Lazenes e Spor, mo al zwenn li dan so kabinn kot li resevwar bann dimoun. Mo kapav gagn bon parol avek li e enn bon koze avek li, kitfwa mo kapav atantif de li pou kapav konpran dan seki li pe dir, dan so lalwa e so prosedir o nivo Minister Lazenes e Spor. E vwala, mo aret par la mem, e afin ki, pa mo dir fran, pran kont, ena boukou pa mal zenn ki pe rant dan simik, ki pe rant dan ladrog, e ena boukou bann zenes ki pe rant dan ladomenn spor, e kan zot trouv zot pa pe gagn nanye, pa pe gagn okenn motivman, zot pe bizin arete al marye, fer zanfan boner, a laz de 15 an, 16 an. Sa li bien tris kan mo trouv sa isi, dan vilaz kot mo ete, e pa mal dan lezot landrwa osi kan mo ale, mo trouv sa. E anfin, ena boukou osi ki finn dekouraze par lantrener mem, lantrener osi pena bann fason koze. E ladan, mo finn trouve osi, ena defwa nou, atletis, kan nou koze, nou koze pa dan kad, bann lantrener, zot koze dan kad pli boukou. Sa osi, mo finn fer bann move remark lor la. Mo pa trouv sa korek, sa osi. E antan ki mwa, enn atletis, mo finn koumans galop demi-fon depi laz de 12 an, 13 an. La, zordi, mo ena 28 an. E mo pou al gagn 29 an lane prosenn, 2019, le 28 zanvie. E mo lizie pe deza pe kontign ouver, mo pe gete, mo pe gete, mo pe trouve pena bel avansman ditou dan Lil Moris, vouzot. Pena bel avansman ditou o nivo spor dan Lil Moris. Vwala. Mwa, seki mo trouve, mwa, la fode eleksion vini, la ki bann la pou trouv nou pou kapav vot zot. Apre, kan ou fini vot zot, kan ou bizin zot, ou pa gagn zot. Vwala, se sa ki bon, se sa antan ki mwa, 28 an, mo ena antan ki zenn. Mo ankor, sa mo dir ou, mo lizie ankor ouver, ankor ouver, pe ouver ankor, e pe ouver ankor, e mo pe trouv kiksoz ase korek, ase pa korek, pardon. E vwala, anfin, ou fer seki bon, ou trouve nanye pa bon mem, mo pa kone ki bizin fer. Hein, ou rod enn soutien avek gouvernman, oubien anrezistre, ou isi ou la, ou koz anrezistreman, anfet, ou koz sa avek ou lantrener, ou lantrener dir ou, ou bizin anrezistre, ou koz ar ou lantrener, ou lantrener dir ou koze pa dan kad, zafer pa kone mwa. Mo pa kone kot bon la ete mwa. Mo toultan rod fer seki bon mem, antan ki mwa, atletis, antan ki zenn. E antan ki mo pe met mo lespri ladan, o nivo atletis, mo pe manz ar li. Bizin dir, ziska arive laz monte, ziska 30 an, 31 an, monte mem. Ziska arive kot inn ariv pa kapav, laz inn monte. Anfin, mo pe manz ar li ziska sa karyer la, mo finn met sa dan mo latet mwa, antan ki zenn. Hein? Akoz sa ki mo pe koz koumsa antan ki mwa enn zenn, e mo anvi fer mo karyer dan ladomenn sportif, mem pena bel avansman ladan. Mo, depi zanfan, mo fini met sa dan mo latet pou fer sa. Eski ou konpran seki mo kapav pe dir lepep? Bien bon, si konpran, korek. Mo bien kontan kan lepep konpran ase vit dan seki mo pe rod dir. E pou mwa ladan, li bien tris. Pou mwa, pou gagn motivman, pa savedir mo bizin vinn sanpion, kouma mo pe dir ankor. Mo pa bizin vinn sanpion. Mo pa bizin al a latet pou kapav gagn soutien avek minister pou zot. Mo pa konpran sa, mwa, mo pa tro konpran sa. Vi ki mo deza ena sa lisans la, mo pa kone ki mo bizin anrezistre ankor pou kapav gagn soutien avek Minister Lazeznes Spor. Mo pa kone, ou konpran? Mo pa kone ki bizin ankor, ki bann papie bizin ankor. Ou konpran la, ki fa li kapav bizin LADC osi, ki fa, pa kone mwa. Ou konpran la, mo pa kone ki li pe bizin la, ou konpran? E vwala. Se sa ki mo anvi konpran, kifer bizin anrezistreman. Kifer mo bizin anrezistreman o nivo minister, di moman mo deza dan ladomenn spor? Kifer mo bizin anrezistreman? Kifer? Mo pa konpran. Ou konpran la? Kifer? Rezional la ki ete sa, li pa nanye sa dan Moris sa, li enn zafer bat brit sa. Manier mo pe konpran la, rezional la. Fode monn dan seleksion mem. Sa osi, mo redir ankor, pa krwar, kouma dir, pou kapav gagn kiksoz dan minister la. Mem monn dan seleksion, fer zefor monn dan seleksion la. Mo pa krwar, kouma dir, pou ena bel avansman dan pei la. Ou konpran la? Me ladan mwa, mo touzour ena komanter lor sa bann zafer la kifer, parski ena seki mo pa trouv korek, ase korek dan sa pei Moris la. Apart palab, apart isi, apart laba, patati patata. Apart eleksion, apre eleksion fini, fini, zot fini ar twa. Apart pa bon mem, boukou mo trouve lor bann zafer internet, tousala. Apart pa bon mem mo trouve pli boukou. Anfin, deor, mo tir sapo, mo dir fran. E dernie fwa ki mo finn parti, mo finn zwenn mem pa mal bann sportif ase o nivo, finn mont lor Olympia, la 2024 zot pou remonte. La, ena pou vinn Moris, pou vinn zwenn avek mwa, pou vinn donn mwa bann soutien, sot depi Ostrali pou vini, pou vinn donn mwa bann soutien. Mo remersi zot, mersi boukou. Enn lexanp a Moris, pran lexanp, koumans pran inpe lexanp, parski bann la pa finn dir mwa mo bizin anrezistre pou gagn soutien, patati patata, non. Bann la pa finn dir mwa tousala. E bann la finn bien zanti avek mwa, finn bien akeyir mwa kot zot laba, deor. Mo dir, anfin, mersi, mersi pou seki pou ena la, sa lane la. E apartir de le 22 desam, zot pe fini rant Moris isi. E mo dir zot mersi boukou, bann gran, gran kourer atlet 10 000 met, 1500 met, bann soter sou longer, sa bann atlet la pe vini spesialman, zis pou vinn rann mwa enn vizit isi, dan lil Moris. Anfin, pa kone si zot pou al partou ankor, zot pou al vizite, mo pa kone. E anfin, mo remersi pa mal de soutien avek sa bann etranze ki pe vini la pou zot. Anfin, enn lexanp pou lepep Moris, enn lexanp pou Minister Lazeznes Spor, premierman. E pou mwa, mo pe rod enn soutien avek Minister Lazeznes Spor isi dan mo pei Moris. Pe dir mwa, mo bizin anrezistre pou kapav gagn soutien. E mo gagn maltrete lor la, kouma dir, mo pa bon. Me kouma mo poz lipie aletranze, bann la fini trouv mo kapasite kan mo galoupe, bann la pa dir mwa mo bizin gagne, mo bizin sanpion pou gagne, pou gagn kiksoz. Non, lwin de la. Bann sanpion deor la, bann dir mwa mo bizin gagne, mo bizin sanpion. Non. Mem o nivo rezional, bizin kapav gagn ti zafer, parski sa ti zafer ki, kouma dir, ki donn ena, lide ki mo finn gagne avek bann aletranze, parski mo fini trouve bann la inpe pli intelizan ki Morisien, hein, premierman, hein. Bien bon, mersi. E bann la laba, zot ase profesionel, zot travay sa, dormi leve ladan mem, bann la explik mwa, pou kapav gagn kiksoz, e sa kiksoz ki pe gagne la mem ki pou fer ou kontign rant dan spor la bien. Tant ou gagn kiksoz, ou kontign manz ar li. Tant ou gagn kiksoz, ou kontign manz ar li. Vwala. Tant, kouma dir, ou aret gagne osi, la ki ou koumans dekouraze. Se motivman li koumsa. Motivman, savedir, ou bizin sanpion pou kapav gagn deborde enn mont, enn tenis. Vwala, manti, sa pa existe, an. Pa bizin ou vinn sanpion pou kapav gagn zafer. Non. Vi ki ou kontign pe motive, vi ou kontign pe manz ar li, ou pou gagn kiksoz. Tant ou gagn kiksoz, ou pou kontign gagn kouraz, ou pou gagn lezel, ou pou gagn tou, ou pou kontign manz ar li, pou zot. Vwala. Samem ki mo kapav pe rod dir la. Vwala. Mo dir zot mersi, orevwar, babay, mesaz pase, mesaz mari serye, mesaz dan kad tou. Seki trouv pa dan kad, ok, pena problem pou mwa. Pou mwa, mo kone mo finn koz de bien, pena okenn de mal, e koze la fran e li bon tou. Vwala, orevwar, mersi boukou, ekoute, konpran seki mo pe rod dir. Mersi, babay.